Góðan daginn. Við erum hérna til að kynna fyrir ykkur verkefnið okkar í harðasögu. Kafli 32. Gjöri svo vel. Gjöri svo vel. Bændur í Hvalfirði héldu fund á leiðavelli við Laxá hjá Grunnafirði. Fundurinn var haldinn til þess að ræða saman það að Hólmverjar fái ekki lengur að brjóta af sér. Öllum héraðshöfðingjum, bændum og vinnumönnum á svæðinu var sagt að mæta á fundinn. Þegar Indri var að fara á fundinn spurði Þorbjörgan hvert hann ætlaði. Hann sagðist vera að fara á fund. Þorbjörg sagðist vilja fara með honum og hann geti treyst henni. Indri vildi ekki hann kemur með á fundin og reyndi að sannfæra það að henni þætti ekki gaman koma með. Þorbjörg sagðist leita það. Indri fór á fundin og skildi Þorbjörg eftir heima. Þorbjörg lét undirbúa hest fyrir sig og hún fór í felt með mann á fundin. Á fundinum var mikið af fólki og mikið læti. Þegar Þorbjörg mætti á fundin, þagnaði mannfjöldin. Þorbjörg sagði við hópinn að hún vissi að þeir ætla að drepa Hólmverja. Hún sagði að sá sem myndi drepa Hörð bróður hennar, myndi hún sjálf sjá til þess að sá yrði drepin. Síðan fer hún burt. Á fundinum voru Torfi, Kollur frá Lundi, Indriði, Illugi, Kolgrímur, Refur, Þorsteinn Öxnabroddur, Ormur úr Hvammi og margir aðrir héraðshöfðingar. Torfi sagði, það augljóst að við sem erum hér á fundinum þurfum að standa saman og taka Hólmverja af lífi áður en þeir munu ræna og rupla öllu sem við eigum. Við þurfum að sjá til þess að þeir komist ekki að þessu. Torfi átti hugmyndina að drepa Hólmverja. Torfi byggði félaga sína að fara með sér inn til fjarðar nóttina svo Hólmverjar yrðu ekki varir við þá. Hólmverjar höfðu ekki hugmynd hvað væri að fara að gerast.